Funsionáriu Estadu kontinua uza karreta no motorizada Estadu nian hodi hala'o atividade privadu iha loron férias sábadu no loron domingu. Aktu irregularidade ne'ebé komete husi ajente Estadu ne'e deteta husi ekipa konjunta kompostu husi instituisaun Estadu neen, hanesan KAK, Jestaun Patrimóniu Estadu, DNTT, KFP, Polísia Tránzitu no IGE, ne'ebé halo auto-stop durante loron rua, husi loron 22 to'o loron 23 fulan Agostu tinan 2026. Hodi prende karreta Estadu neen, motorizada 16, no detein suspeitu na'in neen tanba uza karreta no motorizada Estadu hala'o atividade privadu. Komisáriu Adjuntu Investigasaun KAK, Álvaro Maria Freitas hatete, asuntu ne'e atu fó mensajen ba funsionáriu Estadu sira atu uza sasán Estadu nian ho responsabilidade, tanba uza sasán Estadu ne'e iha oras servisu nian. Ita uza ida-ne'e ne'e ba fin hanesan ohin dehan, loloos ne'e uza ba servisu, maibé ita uza fali ba ita-nia kepentingan privadu. Entaun, tanba ida-ne'e maka haree beibeik aktu sira hanesan grave ne'e mós kleur ona. Entaun, ekipa ida-ne'e forma ho objetivu hodi halo prevensaun. Por ezemplu, diresaun tolu iha KAK ne'e, kooperasaun nian, prevensaun nian, tanba iha servisu ne'e hanesan. I nune'e mós haree ba patrimóniu Estadu nian, tanba sira mós sasán na'in ba Estadu nian, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, entaun ne'e, nia maka regula kona-ba transporte públiku sira, privadu sira, Komisaun Funsaun Públiku, Tránzitu, ho ida-ne'e mak hodi marka ekipa ida, i halo ona asaun auto-stop ne'e durante loron rua iha Dili. Portantu, asaun ne'e halo iha dia 22 to'o dia 23 de agostu tinan ida-ne'e. I halo iha loron kalan, iha loraik to'o kalan, i sweep ne'e halo iha loron, iha meiudia to'o loraik. Agora, husi asaun sira-ne'e hotu, husi asaun auto-stop ne'ebé mak halo husi ekipa ida-ne'e, ita konsege detein karreta neen, ho motór 16. Mós detein suspeitu sira ka arguidu sira ba ne'ebé maka utiliza sasán Estadu nian sira hamutuk na'in neen, ne'ebé arguidu sira hotu agora daudaun ne'e tahan iha sela KAK nian. Iha fatin hanesan, Diretora Jerál Patrimóniu Estadu, Timótea Marques reforsa, uza veíkulu Estadu tenke tuir regulamentu ne'ebé regulariza ona, bazeia Dekretu-Lei númeru 80/2022. Tanba iha dekretu-lei ne'e sita katak, bainhira funsionáriu halo atividade profisionál fora oráriu servisu, husi tuku 7 dadeer to'o tuku 7 kalan, tenke hetan autorizasaun husi superiór. Diresaun ida ne'ebé mak iha kompeténsia atu bele haree kona-ba jestaun ba patrimóniu Estadu nian hotu. Haktuir ita-nia Dekretu-Lei númeru 80/2022, oinsá mak atu jere veíkulu Estadu nian. Ne'ebé mak hatete kona-ba regulamentu veíkulu Estadu ne'e ne'e, ita iha jestaun ne'e iha rua de'it. Iha jestaun ba iha frota ba liña ministériu instituisaun sira, no mós ba frota nasionál ne'ebé mak jere husi patrimóniu Estadu. Agora, oinsá mak liña ministériu instituisaun sira tenke jere sira-nia frota ne'ebé mak iha, ne'ebé mak determina ho númeru limite ne'ebé mak iha. Katak veíkulu Estadu sira-ne'e tenke uza ba fins profisionais. Bainhira hala'o atividade sira profisionál ninian, iha fora de oráriu servisu ninian, iha ita-nia dekretu-lei ne'e hatete, oráriu servisu nian maka tuku 7 dadeer to'o tuku 7 kalan. Kuandu bainhira maka hala'o atividade ruma iha fora da oráriu servisu sira-ne'e, tenke hetan autorizasaun. Autorizasaun husi superiór másimu atu bele halo atividade sira ne'ebé maka iha fora de autorizasaun. Nune'e hakarak atu informa de'it katak bazeia ba dekretu-lei ida-ne'e mós mak forma ekipa monitorizasaun no fiskalizasaun konjunta. Iha artigu 20, no la sala, ne'ebé maka hatete kona-ba ekipa monitorizasaun no fiskalizasaun konjunta ne'e. Enkuantu daudaun ne'e, suspeitu na'in neen iha sala detensaun Komisaun Antikorrupsaun hodi hein notifikasaun Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili atu kontinua ba prosesu sumáriu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.